Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Abi, uroe nyoe ka trôh lom lôn bak Abi, lôn jak tanyong masalah peukara Habib bak Abi uroe nyoe. Gét, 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 gét. Peurtanyaan nyang peurtama, Abi, lôn kalon bak media teuntang masalah sidroe Habib Krebo, nyoe gobnyan nakeuh ka geupeusalah para habib-habib nyang laén. Nyoe bahasa tapeugah teungoh karu that di Jakarta masalah teuntang masalah Habib. Oh, meunan. Kiban meunurot peundapat Abi teuntang masalah Habib Krebo nyan, Abi? Jadi, lôn jaweueb deungon Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kemudian, yang menyangkut dengan sedikit cekcok Habib di Jakarta lagèe dalam Facebook, kan? Nyo, nyo. Lagèe dalam TikTok. Jadi, meunoe. Yang pertama, masalah cekcok Habib, kali pertama, geutanyoe hana that campur tangan. Karena teumakot hana gaséh lé keu Habib. Karena Ahlussunnah wal Jamaah rukun jih beukasih sayang kepada keluarga Rasulullah. Nyan bah maksudnya. Jadi, rukun Ahlussunnah wal Jamaah baru geukira nyang Ahlussunnah wal Jamaah beugaséh sayang kepada keluarga Rasul. Kemudian, meunyoe na sedikit cekcok, nyan masalah ureueng nyan. Nyang keudua, boleh jadi Habib Kribo nyan keu nyan Syiah. Syiah nyoe taqiyah ureueng mulok. Mulok. Mangat pemerintah jiteurimong Syiah, maka watèe kalon lagèe Habib Baha, Habib Rizieq, lagèe geulawan pemerintah, jadi Habib Kribo nyoe jipeusalah laju jih. Habib Rizieq salah laju Habib Baha mangat pemerintah geutueng. Jadi, meunyoe Syiah nyoe ka jitamong dalam barisan pemerintah, nyoe lagèe takalon keuhancuran di Andalusia. Lagèe takalon keuhancuran di Bani Abbasiyah. Jadi, awaknyan taqiyah itamong dalam, pancung. Jadi, oleh karena nyan, geutanyoe juga berhati-hati. Jadi, watèe lôn peuriksa, lôn kalon Habib Kribo nyan Syiah, maka geutanyoe bèk teupancing. Nampak, pakon Habib nyang laén hantom geupeusalah Habib Rizieq. Hantom geupeusalah Habib Baha. Cuman masalah ureueng bri naseuhat. Hai kiban bèk bri naseuhat. Biasa ureueng bri naseuhat. Apabila ureueng ka salah, peugah naseuhat. Nyang meunan. Jadi meunan. Ya, meunan. Sebab lagèe masalah Habib Baha nyoe kon masalah rumit that. Ha, bah. Masa wajar-wajar saja dalam bernegara yang sifatnya demokrasi. Wajar. Nampak. Hal yang wajar. Karena Habib Baha nyoe NKRI tetap harga mati. Maka jih lôn kheun nyoe wajar-wajar saja. Kon masalah rayeuk that. Ya, benar. Nyang masalah rayeuk that, nyang masalah komunis, ureueng lawan negara, dan lain-lain. Nyan ban Nabi Nasir jeuet jaweueb. Beuna laén. Nyoe sang ka habéh bi peurtanyaan bi. Maka Habib Kribo nyan Syiah, bèk mudah that maté. Ureueng Syiah, Syiah nyan. Meunan. Maka dalam hal nyan, watèe nanggroe ka kacau balau lagèe nyoe, ya hadap Allah. Bèk jarak-jarak ngon ulama. Nyan nyang meujaweueb, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.